Merhaba kardeşler, yepyeni bir geğirme challenge'ına hepiniz hoş geldiniz abi. Gördüğünüz gibi şimdi geğirme challenge'ımı yapacağım. Neyse abi, bıdı bıdıyı kesiyorum. Konuşmayacağım çok. Şimdi çok konuşmayacağım çünkü galiba hafıza yok kameranın. Hiç konuşmayacağım. 1, 2, 3, Bismillah diyorum. Helal bize. Birinci deneme başarılı oldu lan. Helal lan. Helal. İkinci deneme de başarılı oldu. Helal lan. Helal, helal, helal.